G'awˬ daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ pawˆ hpehꞈ piˇ le. Ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kanˉ te k'awꞈ la leh hui jaˇ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ-oˬ le. Awˬ yanˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a kaˇ k'o kaꞈ, ngaˬ hui gawˬ daꞈ dawˇ sha ve cawˬ piˇ. Hkuiˉ suhˍ chi awˬ gawˬ daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ nawˬ htaꞈ dawˇ law ve hk'e le. Nawˬ leh ngaˬ ve nyi ma co ha chi awˬ gawˬ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ laˇ. Chi pa taw awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi bon maˍ keu tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. K'awꞈ peꞈ taˍ maˇ k'oˆ ve yoˬ, htawnˍ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ ti chi awˬ hk'aw lo tcuhˉ teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ceˇ maˬ laˇ hoꞈ htawˇ kaˇ ha mawˬ ve awˬ ti teˇ maˬ yoˬ le. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ teꞈ la nawˇ la ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh bon lawˬ leh awˬ hk'aw maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ti teˇ maˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ ha chi htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ dawˇ sha ve cawˬ piˇ tehꞈ bon naꞈ laˇ ve yoˬ meh a le.